Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh hiai ka veilam leh ka taklam a ding na muh uleh kuate hi ding a chih na theih uh ka gingta ngal a. Hiai ka veilam a ding Baby Lalchhandami ahi a, hiai ka taklam a Muani ahi a, amau kha i Lamka khopi a ding a numei footballer i neihte lak ua a siam mahmahte ahi ua. Tuni'n a freestyle khenkhat bang leng mu uthuai man a amau siam tak a hon lak di ahi ua. Hiai Baby houlimpihna saulou chik i nei masa ding a, huai zoh Muani maw. Ei, Baby nang kha, ei, football nong lunglut pat dan non gen thei diam? Ka neu lai a ka veng ua i mi pasalte toh pek zel ung a maw. Huai a pat a kha ball pek ut pan ing a, huai khit nung a i Alex Morgan kichi i numei footballer maw. America lam a te, huaite ka mu a pat a football pek lunglut ka hi. Oh, i bang kum bangzah hong hi ta dia leh? Kum maw, kum 4, kum 11 lak a pat a pek pan hi ing a maw. Oh, a chih leh maw, ei, nang kha, ei, na siam mahmah mai a, nang academy kaina khong na nei kha hia? A bul tung pen a chu Happy Feet Academy a lut masa pen ing a, huai a pat a ka basics zil khia ing a, huai khit nung a, Imphal a maw, Imphal West Club ka va join ahi. Oh, tua bang club a na kimawl na lel? Tua YWC Imphal West mah kimawl. Ei, Imphal West a maw. Ei, bang a sum khong hon hoih piak uh hia, bang a chi? I chia ka club pen uh hi, local chi mai ni, a mipite'n a hong support khiak uh hi'n chin. Loh chi omlou chi mai ni chia week, monthly chan deuh loh omlou in chin. Hilele tournament ka zoh ua leh chu ka loh hoih veve. Oh, na loh hoih thou maw. Ei, bang a maban a football toh kisai a, ei, pai tou zel na sawm dan hon gen thei diam? Ka maban a chu i Manipur chauh hilou a, India represent ka sawm sim a maw. Ei, pan ka la a. Ei. Huai zoh club hoih tak i chi mai ni financially a leng hong support zou di. Huai a lut ka sawm. Na ki practice dan tangpi non gen thei diam? Zingkal lam hi chu hah hi khollou ing a lockdown sung teng a kha chu. Hilele sun lam dak 3 ahihleh chu ball pek dia kisa pan ing a. Huai zoh dak 3 a pat a ball pek pan hi top in kong a maw. Pawt theilou hi chiang a. Ei, in kong a ki practice mai maw. I freestyle kha bangbang khong a na hih theih nang? Ken freestyle ka zil tung pen a chu around the world hi zil masa pen ing a. Huai zoh tua huai a pat a ki build up maw, a combo khong chia zil toutou ing a. Chi mai. Ei, bang a, a kimhuai hia thou in a? Freestyle zil dia chu consistency ngai in chin maw. Hih peih ngai lou petmah in chin. Hih peih lou dia chu siam ngaihna omlou hi mai. Ei, hi tham maw. Ei, i gam sung a numei footballer khenkhat, ei, tua na ngaihsang diak khenkhat in gen thei diam, kua kua khong a om dia? Ei gam sung maw, India sung a. Ei. Bala Devi ka ngaisang a, ngaihsan huai mahmah a, hard work ziak mah leh gam tuam tan a va kimawl thei hi'n chin. A dang ka ngaihsan footballer a, ei gam sung a om chu kei kou ka club ua ka senior te mahmah leh hia maw. A ziak chu amau guidance nuai a khangtou ka hih ziak a. Oh, i ei singtang mi la bang a i tua sang tak tung thei dia na muh khenkhat om thei a? Ei lam te a maw, footballer singtang mi a. A diak in a hiai ei Lamka khopi a teng bang maw. I sangpi tung thei dia gingta ka hi na chih khong om hia? Ka chih chu i vek ua chu kitung thei di in chin hilele, support khi i vek ua kipoimoh in chin. Ka chu hard work hia. Huchi dam a chu, ken leh chu muang chu hau maw, Kimte, ka lawmnu Kimte khong toh leh, ka nih ua khai cha. Ka muang ahi top ka nih un a ka kimuang uh. Kimte leh ngel maw. A kipahhuai a, Muani i houpih nawn ding a. Muani kha tu mai in leh, i channel a ding a i show sak ta freestyle a siam mahmah mai a. Huan a i comment hoih taktak bang leh ana ngah a. Tuni a hiai unaunu Baby toh a nih ua show sak nawn di hi a. Muan nang kha, bang a huai i kimuhna nungnung kha bangchin a practice na nei tou zel a leh? Oh, huai nung chu i inn khong a, inn a cha kizil hi mai. Inn a kizil sek maw. I tulai kha turf khong tua i dinna bang leh, turf hi nai in chin sawtpi zat lou a om maw i cha. Tul phial dan a kilang ahihna, a poi mahmah mai a, nou footballer, football lunglut te dia kha, buaina nasatak om ahi chih kha i thei mai a. Bang a maban a maw, nang, pai tou zel na sawm dan non gen thei diam? Ka sawm dan a chu, i hichia, club hoih deuh khong ki join thei leh. Club hoih deuh maw. Bangbang khong na lunggulh deuh om hia, a club a? A club a chu, a kipatna din chu i hiai local club khong a maw. Kipan di huai zoh. i ki experience nailou ahih chiang a kha, i huai zoh i cha pai toutou di. Step, step a i cha pai toutou di maw. I siam dungzui a maw. Siam lou pi a, ya club lian te khong va join mawk leh. I ve maw. I nou gel la na kimawl khawm kha ta uh hia? Kimawl khawm kha khollou. Khatvei chu video shoot khawm kha huai hi mai. Video shoot khawm kha i lel maw. I bang a ei lak khong a kimawl dan maw, numeite a diak in a numeite kimawl dan na muh dan i non gen thei diam? Ka muh dan a chu bangchi gen dia. I a lunglut leh chu ki om thou in chin hi lele. Chi lua i a ki practice peih lua leh chu om thou in chin hi lele hi cha. I a kimawl maimai dan maw. Chi dan leh om zekzek in chin. Ei khenkhat kha, ei time pass na bang lunglut ziak a kimawl zual maimai chih khong kha tam maw. Numei football pek siam i chih chiang in a i gam sung a nou vualte, nou khangnoute kha, i na hi mai ua. I nou tunglam a te bang kha, tuailai khawmpi hun khong a football pek kha zual, ahihkeileh bang em kipawllimna khong maimai, sports, school sports khong a na pek kha zual chih khong ahi a, a ban kha pek kha nawnlou chih khong hi maw. Huaiziak a i tournament bang tam thei hen la, noute i kimawl theihna di bang tam leh chih kha deihhuai a. Entute'n leh na freestyle uh kha mu ut ngal di hi ua maw. I ngaklah mahmah di uh na gintak huai, huaiziak in a non show thei di uam? I a kibang mah ahi diam na show di uh, a tuamtuak hia, nou na siamna uh kithei tuah lou di maw leh. Kibang veve kha hi. Ei, kibang, ei, a kibat leh chu hoih, ei chu hei, huai dan in a, ei, non show di uam? A masapen a bang non show di ua leh? Around the World. Huai kha i cha, thoh vok di ni cha hi pen leh. Okay. Tuin a i na mu a, a siam dan uh i thei a, i mu chiat a, a siam mahmah mai a, pasal tamtak football pek lunglut mahmah hi lele hiai bang a, amau hi bang a hih thei om tam ding a a gintak huai kei a, siam petmah uh ahi a. I Muan, gimhuai na sa hia? Gimhuai thou. Gimhuai sa thou maw. Ahihleh maw, tua nang hiai freestyle te kha maw, mi lak khong a hichia show theih ding a, perform theih ding a, mipi ma khong a na hih thei diam? I hih thei thou hi lele a khen chiang a chu i khe a pai lou ni om maw. A khen chiang a chu nalh pipi khong le hih thei. Nalh pipi bang le hih thei zel maw. Huai kha om thei tham ding a gintak huai a, hih khial deuh hun, i chih bang a i khe pai lou deuh hun bang le om tham di. Huai dan ding a gintak huai mah a. I bang a, i football lunglut te adia na gen ut maw, khenkhat na numeipih football a lunglut te hih dia poimoh na sak khenkhat te a tawpna pen ding gen thei diam? Chia, ei le bang a Imphal tan le na kitung nai lou in chin. A Lamka lak khong chauh a freestyle khong hi, ahihkeileh tournament neu chikchik khong pang hi chiang a maw. I chia thil sau lua gen di le ka thei tuan kei a hi lele. I kizil pei in maw. I chia, i midangte dan in maw. Ei lamte le club pe hoih khong bawl in maw. I chia, a sponsor di khong om hen la. Hichin om le ei lamte le siam thou huai i zak a huai zoh. I a player di le maw, hon kizil pei in. Chia siam hon om le, i kizil pei chiat in hichin siam tung chiat le, i numei adia le chance om in chin. Huai khong hi di ka gen nop. Hi tham maw. Kizil pei ngai voi maw le. Baby, nang la tuni gimhuai na sa hia? Ni sak tak gimhuai sim mai. Gimhuai sim maw. I, bang a tunai khong in a kimawlna nei hia? Tunai a kha chu a Imphal a maw. Club tournament khat ka kimawl ua. Huai a ka zou ua, huai chauh hi mai. Oh, huai chauh hi mai maw. Nang leng na numeipih maw, football pek lunglut te a ding a hiai bang a hih poimoh hi na chih om khenkhat ten gen thei diam a tawpna pen ding na? Ka gen ut chu kimawl hi la serious taktak le saupi kitung thei hi a, i hichia time pass maimai hilou a, show off na di chauh le hilou a, hoih deuh a saupi tun theihna dia hard work maw. Huai zoh hoih deuh a practice kawm a, saupi tung thei dik tuk a hahpan di. Huai hi ka gen ut. Hi tham maw. Kipahhuai mahmah na ni un a, Muani hi na, Baby Lalchhandami. Tuni a hun hoihtak non piak theih ziak un a kipahhuai a, maban leng sau tak nei nei ua, saupi tak nong tung uh kha kon lamen a, deih leng kon deihsak a, Baby in a na gen bang a, India aiawh bang a khatvei te pang ut na hi chih khong non gen le kha, hiai in kha mi tamtak tha pe mahmah din gintak huai a, huaiziakin a huai tan a India aiawh thei di tan a nong kisak hiat uh kha kon deihsak a, huan a Muani ngei leng hiai Lamka mun chauh hilou a, mun dang club dang, Manipur sung chauh hilou a, India gam sung a minthangpi khat nong hih tou di kha maban a kon lamet le kon deihsak a. Tuni a i program uh hiai tengin hun sak ding a, i unaute gel siam dan i mu a, numei leng maimai nawnlou ahi chih kha a kithei mai a, huaiziakin a maban sau tak a hong tun i deihsak a, huan a football lunglut numei te a ding a leng chance hoih taktak tulai a kihong ta, i lunglut a tha i piak peuh nak le kha, chiklai peuh a sangpi tun theihna di chance om ahi chih kha kuapeuhmah kiang i theihsak sawnsawn ni hen la, tuni a i program uh hiai tengin hun sak di, kipak e.